Pini bangka nili nali tuma fan voreng AWARSAI puthak sila bangso video long nang than pichini ponik pola pen kopia voreng AWARSAI ma kon ana vacancy sito mala bangke nali tum kai kia son la bangso video lo si thek ponong ikpo tang ti aprang si KARDOM kadu kave karbitich 2.0 YouTube channel long kelang ara du ana fans tami la pen nali tum jong si na antal la bangso YouTube channel long ke bang pen subscribe krelang pole nali tum kaching hon ka jin so do polte kachi subscribe igon la pen hada adung hes tame belarjan on berdet pen AWL pu all pu ketok arjan duya labang sodim na litum beri tenan lala pule monan finili azada bertale labang so YouTube channel long upload tame na litum a mobile long notification na lepe na litum berta kilong da prang pen kechini da prang fan tangte pini labang so awreng AWARSAI puthakle pachiak pen jethan ponona lapen lang ponon Number 1 along office assistance multi propose labang keda kadu kave pen 5538 and the post we can see PEON iglo la pen number 2 labang ke officer skill 1 assistance manager labang ke kadu kave pen dak 200 diak 2485 and dak p iglo la pen number 3 along bang ke officer skill 2 general banking officer manager la so perman bang ke dak 315 andola lapen number 4 bang scale of official scale 2 information technology labang kedak 68 lo lapen officer scale cartered accountant labang kedak number of post bang ke 21 lo son third number 6 along bang officer scale low anat labang ke 24 lapen officer scale treasury manager labang ke 8 lapen officer scale 2 marketing labang ke dak 3 lapen officer scale agriculture nathule 59 lapen number 10 along bang ke officer scale 3 number of post bangge 73 lapen that dak Assam Gramin Vikas bank vacancies bang ke office assistance bang ke 296 lapen officer scale 1 assistance manager abang ke 335 an do pono sining ke hanga bang pu abang fitum na litum prabjin ben ki jog dunia phansi nilihin penstami tuning ripon iglo la pen dak eligibility details for IBPS lapen RRB requirement 2023 bang asan officer assistance multi purpose anat bang ke bachelor degree ki untang nang po azad university pen choglo la pen dak proficiency in language as the first step participating RRB lapen dak distributable bang working knowledge of computer bang donang po lapen officer skill 1 anat bang assistant manager anat bang bachelor degree ki untang nang po lapen sabso computer knowledge donang po officer skill 2 along bang talo son la lapen officer skill 2 low lapen ke cartered accountant lapen treasury lapen agriculture anat bang nalitum lang poningo kan ans neng mo age limit bang ke dak officer assistant multi purpose anat bang 18.28 kadoka ve apos long tala sona la 18.28 ang bang molom abang phu mate abang phin nang po dependent ka apply ninga process bang nalitum labang so video description along stame link long pon ikpo kali putin nalitum labang so article long wang page stame link bang ke long pon ikpo depend application fee bang ada online application fee for IBPS RRB 2000 that I mentioned in below officer scale 1 2 3 labang ke ST SC ST PWD the 175 lapen others category 850 lapen officer assistance multi purpose nat bang ta SC ST lapen PWD candidate PWBD candidate tuman 175 lapen others candidate atum 850 Ason tak taksi da important date non lang polo na important date of links for Assam Gramin Vikas Bank recordment labang kela son lo last date dak 21 labang so June na ciklo 21 se last date lo lapin kado ka ven nalitum notice mate details bang kana nalitum labang so article long wang pen stamen nalitum dak pen long pon ikpo lapin ka apply ni links tamen nalitum labang so article long wang pen le nalitum apply dun ikon lalo las nalitum jong sining hang pulote nalitum jog dun ego apply dun ego lapen nalitum learning hang hi pulote
ninkhang abang phu abang fitum do tahai mini la sinalitum share iko labang so a video bang ka an ma share un karbiang long a rats tame pachini iknang lapen ninkhang hang abang phu abang pietum pajok don ikna lapen la songsona details na letum kai kesi kelang long langi pula tu nalitum labang so YouTube channel labang ke subscribe ikon lapen adung het belar janta do pola hala so dim taber ik de no lapen nalitum jong sing sonsoni nalitum voreng AWARSAI aberta se karju long karju kang tung pula tu nalitum kelong veri fan pula tu nalitum telegram channel do labang so channel long dampen nalitum lang dam ik milo mate long ik pula telegram channel la link nili labang so video description along stame pik dedlo asipinia video long bang nili la short information nalitum fan na one pik lo las nalitum ninghang pula labang so video jujje ko nalitum like ing cp kon lapen comments tame nalitum talk iko jatas tame lapen prabjen penalitum 10k na pile don popusi ning tepono tangte pinia video long bangkel an ling ton pon lo nang lapen pena puthot ka prega video mate ka prega birta ka prega update le along le chitong thonang tangte dumi thangme kadu ka wistame nilhen pen kardom